Croeso cynnes iawn i chi i Gwobrau, Gŵyl, Dewi, Aber, Prifysgol Aberystwyth. Y Gwobrau yw'n ffordd ni o gydnabod a dathlu gwaith arbennig gan fyfyrwyr a chydweithwyr i hyrwyddo'r Gymraeg. Ydy, mae'n fis Hydre, ond penderfynon ni gwell hwyr na dim gwobrau o gwbl. Mae'r ffilm hon yn cynnwys englyn Eirig Salisbury i'r Enillydd. Waw, diolch yn fawr iawn. Dwi'n mor falch i dderbyn y wobr hwn. Mae cymaint o bobl wedi helpu fi'n dysgu Cymraeg dros y blynyddoedd a dwi'n diolchgar iawn i chi gyd. Ond yn arbennig, hoffwn i ddiolch y tiwtoriaid gwych, y tîm dysgu Cymraeg a Prifysgol am y cyfleoedd a cefnogaeth yn dysgu Cymraeg. Hoffwn i ddiolch hefyd fy nghydweithiwr caredig yn y swydd y derbyn am annog a helpu fi'n defnyddio iaith yn y gweithle. A fy ffrindiau sydd mor frwydfrydig fy mod yn dysgu Cymraeg. Diolch chi i gyd yn ysbrydoli fi dal ati ac yn gwneud fy'n gyrru glas i wella. Mae wobr hwn yn werth y byd i fi, felly diolch y galon. Fe ddes i Aberystwyth gyntaf fel myfyriwr, a mae hynny'n wir hefyd am Sara Whitehead. Mi ddoth hi yma yn fyfyrwraig, ond doedd hi ddim yn medru gair o Gymraeg wrth gwrs. Ond o'r cychwyn cyntaf, mi oedd hi'n gweld gwerth yr iaith, a mae hynny wrth gwrs yn parhau hyd heddiw. Gwenaist yn Gymraeg, ac yna i siarad. Trysoraist ei geirfa. Ond i ddaeth eleni'n dda i ni drysori Sara.